Thank you very much for joining, DJ Sean. Ayan, DJ Sean. Okay. 100 pesos lang eh. Pang 100 pesos ka ngayon ha. Yung mga nung 500 na pinapahulaan namin. Hindi ka nag-text. Ayan siya po ang unang-unang nag-text. Naman type ballpen. Dili ta. Isurat ko. Iwanan na natin dito yun. Pin na lang natin dyan. Huwag na natin isusulat. For DJ Sean. Kasi siya naman ang nanalo. May nakanso DJ Lee. Aba, DJ Lee, kung na mo dito. Adama ng iba gani. Ako na naman daw. John Mark. DJ Trixie. John Mark Pastor. DJ John Mark. Wow. Amak Joseph Pastor Tarap. Kuna naman ni manang darling ni DJ Lee. Ano apo ni DJ Lee ka lalaki? DJ Cheska. Meron ba dito yan? Cheska Loca sa ibang DJ John Mark, DJ John Mark, DJ Trixie, DJ John Mark. Okay, thank you very much. Pahula ka na lang, DJ iba manong June. Wave na lang, hahayong 100. Wave na lang daw? Pahula ka na lang, iba manong June. Ay, mang papuktuta sa bali. I-wave na lang ni DJ Sean. Okay, thank you very much, DJ Sean. At papukto kami nga road mo at katakiti dumdum nga kita ta. Ito tayo nga sinata. Kat pugtuan nun nyo iti pamagat na. Title of the song. Okay, biru ka mga road. Daya kwatatabiru ko, lyrics na ako. Dahil ito yung mantatan. Yung nga folder radyo eh. Selection ay mixed. Odas. Mixed Aldous. Wasa. Abit lang. Ayan. We are enjoying Apo. Kita man na isa ito eh. Kita man. Sa bale. Sa bale. Sa bale. Sa bale. Sige mo masa kapela kada kita mga plaaw. Kada kita hanggang mga bak. Binabati ko ang aking anak na si J.R. Cristobal at Paple. Ano nga tatay? Ay, Paple. Paple ang dakila kayo na. Ibabati na El Cristobal. Pati na sila tatay June de la Cruz. Nanay Dilim de la Cruz dyan sa Mandela. Quirino. Nagmayaman na kita. Taga Mandela. Good afternoon. Apo kada kayo. Oh, takatawa ka mo. Talang nga talaga? Siguro. Sige, pumasa ka pa ita. Aha. Ag-testing kami dito yung Apo Biit. Napabansa Ada lyrics na. Ada lyrics na. Nagpasit lang mo na yan. Mati makita. Ulit man daw. I-click mo man dong. Agor ka nga rod. Okay, bumasa ka man ng kada kita. Wala na. Pangaplaan. One more time. Good afternoon kayo. Binabati ko po Family Bueno, yung asawa ko, si Jolard, mga anak ko, sila Jamela Rose, Jerica, from Pagrangayan. Request mo nga po, Facebook. Gapo Facebook. Gaput Facebook. Thanks kuya, wait ko po. Marot ka ba with the title of the piece, your name, your age, and your address. Dahil man ito sa barunong datlang nga sonata, ta in-wave up ni DJ Sean, DJ Premio ng 100 peso load. Dahil ito yan, iti sumaruno nga sonata. At ani o nakadulin. Dito yan. Only you can make all this world seem right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone for
when you hold my hand, I understand the magic that you do. Yours my dream come true, my one and only you. Kasi ano tayo, Toy? Only you can make all this world seem bright. Ulit? One. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone. Ay, may Magic. Oo, sabi ko sa'yo eh. You do. You're my dream come true, my one and only One. Tinesting na lang apo da jita gargar te boses no maala na estas. Testing man balong? Testing. only you. Ayan, isa nakasango lang iti ventilador. Kasi kami install na ni Bladders, di ba? Bueno. My one and only you. We have a winner. Add this to the third album. Awesome, man. Darling. Ito yung nauna eh. Okay, iso natin apo ti kaunaan nga si mong bat. Nagpartak. Nagado si mong bat. Actually, nasurok nga 3,600. 48 na amin nga si mong bat. Kaya pwede sa mga sangpat. Ayan, oho. Kata iti, nangabag po, 26 years old. Nangabag isuna iti from old Raniag. Ay, 26 years old from Raniag, Ramon Isabela. The song entitled Only You is napugtuan apo ni Ading Karen Borja. Nangabag iti payong daitan. Ayan. Oh. Daitan isursurat ni Amakon. Kat dire-diretso apo tisan sonata agapo takinantan the J Sammy Weng in the 1960s agat pasaro naman tamot latati 60s dagito yung kang kantan dagito yung kakadaan man ti kantaan ta ngarod para kadagiti naaklunan apo tinapanag karoon iti nangato nga edad dito lubong.
this. Oh, I need you, you need me. Oh, my darling, can't you see our dreams should be dreamed together? And they are hearts shouldn't be afraid. And someday, while the years have flown, darling, then we'll teach the young ones of our own. That glisten, lips for kissing. Honey, listen, it's true. No one ever loved you better. I love you, honey. Kuna na ni kabsat ng Emil ni Brother Emil, nohan na kanong amo nga ni John Mark yan nagkanta, ipagarap na kanong nga platters din nagkanta. Okay, man. You! Nagmaya, yeah. Thank you very much, Brother Emil. Thank you, Sir Emil. Ain't I've known a girl or two, but none of them was you. And they could never be what you are to me. Stars that glisten, lips for kissing. Honey, listen, it's true. No one ever loved you better. I love you, honey. I love you. I love you. I love you. I love you. Okay, for MixLR, ada mo tiname that tune da kano di jay. Ngam nang ato mo unita 1,000 pesos per song manang baby. Ako, pakipugto. Ano ko na? Okay, damdama basit, mangtad kami mat iti para MixLR. Kat kabayatan na, may sapi nga sunata po, may sunata apo. Nga isagot ko mat, isagot mo kada kayo, nga na agan anos kada kami dito yung MixLR. Dahil iti nababati, ni Manong ka Felicia. Kuya Joseph Agtarap. Miss, gaya Miss Virginia Domingo. Ni Kapsat Cathy and Ronald, siyempre ngaglablaba. Nanay Darlene Khan. Ni Ading Merla, Corpus Belmoro International Airport and Manufacturing Corporation TC 24/7. At Mirna Valdez Mapili. And, Selecta.